Sou, mir sinn erëm zréck hei mat engem neien Thema, dës Kéier Thema Proffecomité. An mir maache weider mat enger Fro, déi ech mer am Fong gestallt hunn, an nämlech der Fro, Wat maacht Dir eigentlech? Wat sinn Är Missiounen? Wat sinn d'Missioune vum Proffecomité? Fir wat setzt Dir Iech an? Also de Proffecomité ass do fir mat deene verschidde Comitéen zesummenzeschaffen, mam Schülercomité, mam Elterecomité an awer och mat der Direktioun. De Proffecomité ass awer och do fir fir méi Convivialitéit ze suergen, dat heescht fir d'Intérêt vun eisen Enseignants no baussen ze vertrieden. Dat heescht am Fong sou d'Connectioun zwëschent der Direktioun an de Schüler souzesoen. An de Schüler, an den Enseignanten, awer och an den Elteren si mer och do. Ok, ganz kloer, ok. Wéi vill Proffe sinn do insgesamt täteg? Mir si well am neie Proffecomité zu 11 Memberen. 11. Mat eiser Presidentin, der Madame David. Dir sidd d'Presidentin, Madame? Jo, richteg. Ok, a wéi gëtt ee Presidentin? Wéi geschitt dat? Dat geschitt op eemol einfach esou. Mee ass elo eng demokratesch Ofstëmmung oder wéi geschitt dat? Dat war zimlech schnell esou geschitt. Dat heescht, mir hunn eis zu e puer zesummegesat, fir de Grupp zesummen ze forméieren an dunn ass dat eben esou entstanen. Ok. Dir musst jo awer och iergendwéi Decisiounen treffen. Dat heescht, Dir musst Iech iergendwann soen, ok, mir maache lo dat an dat, mir setzen eis fir dat an. Wéi oft kommt Der zesummen a wat, wat beschwätzt Der do? Mir kommen am Duerchschnëtt esou eemol de Mount zesummen. Natierlech, wann eppes Spezielles usteet, vue datt mer eis jo och ganz vill fir d'Convivialitéit op eisem Niveau elo zwëschent de Enseignanten asetzen, vue datt mer zu ganz vill Enseignanten sinn, an deene leschte Joren ass d'Gebai vill gewuess, fir do nees Zesammenhalt e bëssen ze fërderen a mer dann fir eis intern esou Evenementer organiséieren, komme mer dann och scho mol méi oft zesummen, fir all déi praktesch Saachen dann un d'Rullen ze kréien. Selbstverständlech sinn dann awer och esou Saache wéi elo déi national Evenementer, wou jo all Mënsch suivéiert an der Aktualitéit, och Themen, déi eis beschäftegen, déi mir koordinéieren, och fir eis Kollegen Enseignanten. An do ass dann och e bëssen den Emploi du temps méi dee vu baussen, deen eis ugegëtt. Dat heescht, wa Saachen do ze beschwätze sinn, ofzestëmmen sinn, ze koordinéiere sinn, dann muss mer eis dann och oft ganz spontan afannen. A grad am Ufank vum Joer ware mer ganz vill sollicitéiert ginn an deem Kontext. An. Also mir deelen eis e bësse sou d'Aarbechten op. Dat heescht, jiddereen huet e bësse säi Beräich, wou en sech deen Ament dann asetzt. Zum Beispill hate mer och dës Woch eng Versammlung mam Schülercomité, wou mer hinnen dann och hëllefen e bëssen um Schoulfest a kucken, dass si e bësse Sue erakréien. Dir hutt schonn d'Schoulfest ugeschwat. Wat sinn dann nach aner konkret Projete elo? Also Schoulfest zum Beispill, wat gëtt et nach? Mir participéieren och op der Fête de la Musique. Um Stand dobäi. Dat heescht, do huele mer och eise Schülercomité mat dobäi, fir e bësse fir Geld anzesammelen fir Activités lucratives, och fir eis Schüler, wann se solle Voyages scolaires an esou maachen. Convivialitéit, mir hu mol Soiréeën, déi mer mat organiséieren. Mir hëllefen, wann esou Erasmus zum Beispill war elo, do hunn och verschidde Leit aus dem Schüler, aus dem Proffecomité gehollef. Hei och op der Porte ouverte, do waren och Leit vum Proffecomité engagéiert. Dat heescht, e bëssen esou am ganze Liewe vum LNB si mir awer e bësse mat täteg. Dir hutt elo gesot, Fête de la Musique, Schoulfest. Wat sinn dann aner Saachen am Passé, déi Der schonn, déi Der schonn erreecht hutt, Saachen, déi Der op d'Been gestallt hutt als Proffecomité? Mir am neie Proffecomité si réischt aktiv säit dëser Rentrée an duerfir kënne mir elo schlecht iwwert déi vergaange Jore schwätzen. Ok, dat heescht, dat huet komplett geännert. D'Membere vum Proffecomité hunn elo geännert rezent. Mir hunn nach zwee Memberen aus deem ale Proffecomité, déi sinn nach dobäi, mee de Rescht sinn alles nei Memberen. Ok. Dat heescht, dat gëtt dann iergendwann decidéiert, dass dat elo geännert gëtt, et kommen aner Proffe mat eran? Jo, et ass all zwee Joer, dat ass e Mandat op zwee Joer am Proffecomité. Ok, ok, gutt. Dann hunn ech awer nach eng Fro, dat ass och meng lescht Fro, nämlech eppes, wat mech iergendwéi e bëssen duerchernee gemeet huet. Hei ass eng Foto am Blietche vum LNB, déi gëtt dann och am Internet elo kuerz ageblent. Ech halen et bis eng Kéier an d'Kamera. Ech verstinn déi Foto net richteg, do musst Der eng Kéier kuerz erklären. Dir sidd do drop, do sinn d'Membere vum Proffecomité drop, Proffen, déi mer kennen, mat Äppel. Dat ass jo scho genial, well mer dann eist Zil erreecht hunn. Mir wollten einfach, datt vun eis giff geschwat ginn. Jo, dat hunn ech mer och kuerz geduecht. Has de dann do schonn eng Erklärung zu där Foto esou fonnt? Absolut net, absolut net. Wat steet do drop? Just den neie Proffecomité ass do. An der Zäit ass déi Foto ageblent ginn an do stung do Nouvelle récolte. Ah, c'est bien beau, hein? Ah, ech hunn, ech hunn, ech hu probéiert iergendwéi do iergendeppes ranzeinterpretéieren. Ja. Firwat Äppel kéint ech do, ech, ech weess et net. Dat ass awer zimlech fantastesch, oder? Mir wollte fir Bien-être och suergen, en Apel pro Dag, huet Suerge ronderëm bruecht an alles. An neie Proffecomité. Et soll den Schüler jo awer schonn e bëssen Interpretatiounsspillraum loossen. Ja, natierlech. Absolut, absolut. Mee. Fir d'Proffen ass et nach anescht interpretéiert ginn, well zu de selwechten Zäitpunkt, wou d'Foto affichéiert ginn ass, wou mer déi ganz frësch gemaach haten, Haben iwwerall Corbeille gesat duerch d'Gebai. Ech mengen, et waren awer och Plazen, wou Dir net elo onbedéngt Accès hat. War Ka sinn. an der Looscht, war am Haus, war op der Alliance, am Haus 16, voilà, bei eis an der Konferenz. An do hate mer iwwerall Corbeillë gesat mat Äppel an Nëss. An ech mengen, do war och de klenge Message derbäi, Nussknacker an dann de Message Nouvelle Récolte. Nouvelle Récolte, ok. Voilà. Dat, dat gefält mer. Ech hunn awer nach eng aner Geschicht héieren. Nämlech hunn ech héieren, dass de Proffecomité deemools ugefaangen huet mat Projete wéi Viz maachen an Äppel sammelen. Do hunn ech mer geduet, vläit kéint dat eppes domadder ze dinn hunn. Ah, dovu wosst ech perséinlech elo näischt. Ech hunn, ech hunn mat engem ehemolege Proffecomitésmember geschwat an deen huet geduecht, dat kéint vläit eppes domadder ze dinn. Ech soe lo keng Nimm. Dat ass jo dann interessant fir eis. Mee dat ass dann och schonn erëm eng nei Interpretatioun vun där Saach. Kënnt elo e bëssen aus dem Thema eraus. Mee wat mer gesi ganz kloer, d'Proffecomité, de Proffecomité huet ganz kloer innovativ nei Iddien mat vill, mat vill Kreativitéit och. An ech géif soen, domat hale mer och op hei. Villmools Merci, Madame David. Villmools Merci, Madame Schetzel. Rettel. Jo, dat ass, deet mer leed, dat ass, wann een d'Proffe ganz gutt kennt hei am Gebai. Jo, normalerweis duze mer eis, gell? Voilà, ganz genau. Villmools Merci a bis gläich. Merci. Merci och.